Hujan lebat. Duduk di warung. Ini dia. Ini. Sambil santai duduk di warung. Hujan lebat. Ada Iwannya? Ini tidur di Iya, Kak. warung guys, Iwannya ada? warung kecil sambil nunggu warung. Ini dia penampakan warung. Ini gudang Apa bunyinya? sambil menunggu. Bunyi ina gitu, Kak. Hah? Ina tuh ada. Ada baik. Bos tak datang. Dia syukurnya bidang ya. Mau syukur nunggu mah. Aku mau nih mana nih kubrak tuh bawah. Ada kerupuk bergantungan. Tengok dulu, hujan lebat sambil santai. Ada yang nyantai juga di warung Tegal. Masuk. Belum bisa keluar. Ya kesana hujan masih. Tutup terpal aja. Jember bangun kan ini. Tidur di sini. Bunyi air jember. Hujan ini nyamuk kayu.